Kardom don marli, pini abangke neli ilis ok pu, ilis pu ok ketun abang si nangpaklangpo, ili Karbi alam abang ason he. Sitame la non ilis pu ok ketun abang si nangpaklang. Lason ta phule enpo hedi. Ta phule enpo, anke ladak abang hanjang, hanjang ak-et he. Laso koini, machine pen koini po. Lason mix po jo, dak birik kelep tang dolo, tharmit aduk dolo, inti dolo. Anke nempo ason, nempo amu ason aki-ik amu ta do ho. Lahai kadokave milang lap. Non abangke neli abangke la ilis ok ketunji aphan sikdang lap pen ilis ok abangke chamtang telang bial he ma lasi, laso sik abang neli an choronglo. Lasi neli an chotangdetlo pulotangte ako ilis nangpaklang ponthupo. Lapen ketun, ketun aniyom. Anke ko-an a-minute si nai ma, adha ghonta ma 20 minute lason nai ketun he. Ki-u jatlo de labang he. Mane direct me along le dangklok pi jatlo. Ili le bara ki-u hedi, la ili Arleng atum Karbi atum le bara ki-u asonsi. Ekta phule thepo along langdungpo. Labang direct me dangklokpo. Anke laso phule arlo abang jang unchit ason phule along abangke ilis ok thappo. Laso ok abangke bhukua pu ok le, non neli an kecho-i a-ok abang lake. Bhukua ok abang lake hanjang huri ajul pensi manailo, hanjang aning pen. Anke non abangke ok kachamtang lo jo, lahenlo ilis ok ke, ilis pu ok lo lake, ili Arleng alam abang ason he, atum than bachini tha jo. Non abangke hanjang amu kekoi hedi, lapen birik plak dak dak mix lo. La mix tangdetlo pute langdungpo. Non ke la hanjang abang ong-echot langsi pangvui dun chule hedi. Ke lapu laso nempo amu nangnak ke la tharmit aduk inti. Ai gorom masala tangho pipi nangkepi de he. Abang ilis ok lo, mepikpik ok ta. Non abang la mix bomlo. Latang ote langdungpo, anke dak si ilis ok thap thot thotpo. Anke non thap bomlo jo ok abang he. Anke hadak me along, me along kedang aphule along thap dam thotpo. Jangthu keme ta pangvui dun nai, la mix tang laplo pute hedi, ke la-an si langdungpo. Chomepik laso ok abang hedi. Atum ta cholongle lang atum pulotangte mane chomat tha, testing tha. A-taste dopik. Adam ta sodak jo, ladak le jo, laso phule arlo si hala ilis apot abang thap thot. Ke labang ke nong ro bhukua ok ke fry le he. Fry po lasta jhul ajak ke jhul long jokpo. Jo non nangpu abang fry bom jo. Tangte pini a-video abang la-an avelo, nangtum ta kecheng nang-ejun nanglang non apot chorolo, kardom.